Assalamu alaikum, aijja Januari 27 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Filistinor bota markattí cák foijjé dé híyanolla buli duwa Rohingyare motbagi e Januari 26 tarikor din dóri nizai beca beci zulum goré dé híyan hóbor neeli aiccé. Filistinor bota marka T-shirt findé dé Zohir Ahmodor fua Emran, 21 bosóijja, ítare motbagi ókkole dekíyore galali goríyore 6 nombor nemrer mazé nigiyé goi. E Filistinor bota marka T-shirt ibá hon duanottú kinnós, yían fusár gorí baade e duainnareó dóri nigiyé goi buli zana giyé. Dóra háiye dé duainna híba óilde Moulovi Zubair. E motbagi ókkole Ihudi Nasara ókkolor saport faibálla buli cóñço cóñço mamalar mazé nozor lagaiyóre Rohingya zati ókkolore e dóronor zulum gorér héen hoilé e mokkíne Rohingyare guzori giyé dé zomanat ki goijjé, ehón ki gorér, samne ki goríbo hoódde yíanor zuab beggúne buzí faijjó buli acá gorír. Mog zati hoóde híne Rohingya zatire bout cót bosór dóri koumi niforot loiyóre zulum gorí aite aite e foijjonto zulum gorát asé dé. Kintu añára Rohingya ókkole dol tanatani, lidar fuza goragori, zindabad diya, hawar uore bonduk mara, e dóronor hosara baf loiyóre, hosara irada loiyóre asé, baki manúicgín fottí din fira hát asé. Amerikar sorkare baire modot dedde hín 3 macolla bondo goilleyó, Rohingyare dedde modot hín bondo nogoré dé híyan hóboror mazé leikké. Ehón Amerikar sorkaror mazé President Trump sorkar boni baade hokkán mamalar uore pabondi lagaiyé, héçe bútore Amerikaye baire decor mazé modot dedde modot hínore 90 dinolla toitta bon gora, bideci manúic ókkol Amerikat zai táikke dé hítarare ainor baire asé dé hínore decor mazé wafes durai diya, endilla endilla hodún mamala ókkol gorí aiyér. Kintu Rohingyare Amerikar sorkare beca beci modot ókkol goríyore aiccé, ehóno hé modot híba lattar mazé gorí zaibo dé híyan zana giyé. Kintu Amerikaye oinno decor mazé dedde modot hínore 90 dinolla bondo gorí felaiyé. RRB Sóiyod fúniyore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.